Mientras loquides con mia patro, quien mi estis 16 jara. Tio estis pli bonigo en la física e misuzo kiun mi suferis ĉe la mano de mia patrino kaj ŝia koramiko. Sed tio ne estis perfekta. En la nokto kie ni kverelas, mi forlasos la domon kaj iros al la strando. Mi rigardadis antaŭ mi la ondojn, kiam ili frakasis unu kontraŭ la aliaj kaj kontraŭ la sablo. Ili ŝaŭmis kaj fumis. Foje mi vidis ŝipon malproksime. Iun nokton mi prenis unu el la boteloj da viskio kiu mia patro konservis hejme por la promenado. Mi trinkis el la peza vitra botelo, dum mi rigardis la ondojn. La sola afero kiu mi memoras estas la doloro kiam mi piediris en la malvarman oceanon, kaj kiel tio ne gravis. Mi vekiĝis tusante forte, salo kaj akvo minacantaj sufoki min. Kiam mi movis miajn fingropintojn, mi sentis la malglatan, malsekan lignon sub mi, antaŭ ol iu tiris min supren. Li uzis tripintan ĉapelon sur bluaj haroj. Lia vizaĝo estis pli pala ol la nokta plenluno. Okulŝirmilo kovris lian dekstra okulon. Fraŭlino, ĉu vi estas vundita? Mi tuj rimarkis ke ni ne estis solaj. Teko da viroj estis ĉirkaŭ ni. Kie mi estas? Mi demandis. Sur mia ŝipo, fraŭlino, diris la viro antaŭ mi. Ĉu mi mortis? Ne, li respondis. Li ridetis, kaj kun tio kavetoj formiĝis en liaj vangoj. Varmo trapasis min kaj mi ruĝiĝis. Li milde prenis ambaŭ miajn manojn, fingroj ostaj, palaj kaj malgrasaj, sur la miaj mallongaj kaj dikaj. Ĉu mi povas iri hejmen? Mi frustris. La nigra masto ŝvebanta superkape, kaj mi rimarkis la kranion kaj krucostojn kiuj ĝin ornamis. Jes, vi povas, diris la kapitano. Malĝojo ŝteliris en lian maldekstran okulon malhelbluan. Kvazaŭ mi persone devigis la oceanon silentiĝi. Sed vi ne devas. Mi devas, mi murmuris. Mia patro, li maltrankviliĝos. Jes. La kapitano ridetis per la maldekstra buŝangulo. Ni ne povas preni ŝin hejmen, kapitano, ekkriis grandega ulo kun kelo kruro. Estas nenio krom doloro por ŝi tie. Aliaj voĉoj nedistingeblaj unuiĝis al la lia. La malordo tuj kvietiĝis, kiam la bela kapitano levis la maldekstran manon kaj diris: Silentu! Li rigardis en miajn okulojn, kaj mi vidis la oceanon malantaŭ li. Ĝi aspektis serena. Nu, se vi ŝanĝos vian opinion, diris li, ni estos ĉi tie por vi, ĝis la fino de la tempo. Mi kapjesis malrapide, kaj la kapitano movis fingron sur mian vangon. Mi vekiĝis sur la strando la sekvan matenon, seka kaj sekura, la sablo kiel varma kovrilo sub mi. Mi vidas la ŝipon ĉiunokte, kiam mi iras al la strando. Nun mi vidas la kranion kaj la ostojn sur la flago. Ĉiam kiam mi sentas min malĝoja, mi memoras ke domo atendas min, mallongan ploĝon for. Dekvar milionoj 280.786. Ĉi tio estas la nombro kun kiu mi naskiĝis. Ruĝa cikatro, ĉizita en mian dekstran brakon, kiu ŝokis ĉiujn kiuj vidis ĝin, precipe kiam ĝi ŝanĝiĝadis. Jes, mi naskiĝis kun nombro kalkulata malantaŭen ĉiu minuto. Ĉu vi scias kiom longas tion da minutoj? 27 jaroj, 2 monatoj, 19 tagoj, 13 horoj kaj 46 minutoj. Neniu vere komprenis ĝin. Mia patrino igis min kovri ĝin. Ĝi estis la familia sekreto kaj mi neniam montris ĝin al iu ajn. Mia avino, mi pensas, estis la plej proksima al kompreno. Tuj kiam ŝi vidis ĝin, ŝi murmuris, morta malbeno, kaj ordonis ke mi neniam plu ĝenu ŝin. Kion vi farus, se vi scius ĝuste kiam vi mortos, sed vi neniam scius kiel? Estas neeble havi ion tian, sen tio influas ĉiun parton de via vivo. Kiel klopodi en la lernejo, mi neniam havus karieron. Kiel havi amaton aŭ infanojn, se mi ne povus maljuniĝi kun iu ajn?
Con la paso de la tempo, mi supposes que mi estas ple bone sola. Mi havis kelkaj ununoktajn amindumojn, sed mi supposes ke tio simple ne funkciis por mi. Mi forpuŝis ĉiujn, eĉ mia patrino. Finfine la tago venis. Mi havis decidojn por fari. Ĉu mi trinku aŭ senkonscio, kaj esperu ke mi tradormas tion. Sed mi ne volis fini unu el tiuj korpoj trovitaj monatojn post morto. Jen kio igis min promeni en aeroj kiuj ne estas tiom vizitataj. Kiu scias, eble iu povus savi min? Mi konfesas ke mi estis terurita, malgraŭ la tuta tempo kiu mi havis por prepari min. Mi ne volis morti. Kun 10 minutoj restantaj, mi iris promeni. Ple bonas eviti transiri ajnajn vojojn. Mi zorge planis mian vojon, sed ien kio kondukis min al li. Estis 3 minutoj restantaj kiam li baris mian vojon kun postuloj por mono. Kia mono? Ĉu vi ne elpezus ĉion se vi mortus baldaŭ? Li agitiĝis kaj eltiris pafilon. Almeno mi scias kiel mi mortus. 2 minutoj restantaj. Li petegis lin ne mortigi min, sed li ne aŭskultis. Li provas nur timigi min, sed lia fringo ripozas sur la elasilo. Necesus nur unu straĉeto. 1 minuto restanta. Mi pensis pri kiom maljusta ĉion ĉi estis. Mi volas tiom multe vivi. Do jen kiam mi saltis al li kaj batalis por la pafilo. Stultaĵo, mi scias, sed mi devis provi. Kaj jen kiel la pafilo ekpafis. La sango trempis mian maldekstran brakon, kaj la viro glitis malsupren, prenante sian lastan inspiron. Mi ne intencis mortigi lin. Mi terurite rigardis la kadavron la sangoflako antaŭ mi. Mi bezonis tro longe por kompreni kiom da tempo pasis. Mi viŝis la sangon por kontroli. La nombro ŝanĝiĝis. 170.012. 3 monatoj, 26 tagoj, 2 horoj kaj 12 minutoj. Avo Timoĉo estis iom izolita, kiel mia familio ŝatis diri. Li loĝis meze de nenie en malnova kaduka domo. Sed kiam li kunvenis, ĉiuj aŭskultis. Neniu argumentas aŭ malobeas liaj ordonojn, kiom ajn strangaj. Ekzemple, la fojo kiam Timoĉo konvinkis mian onklinon Betanjo aĉeti polison pri viva sekuro de mia onklo Virĉo. Betanjo argumentis, sed cedis al Avo, kiu insistis pri pagado por la viva sekuro. 2 jarojn poste, onklo Virĉo forpasis pro subita korinfarkto. Onklino Betanjo ricevis enorman pagon, kiu helpis la edzinon de onklo Virĉo kun la entombigikostoj. Kelkfoje lia konsilo estus esti kontrolita ĉe la kuracisto, eĉ se vi ne estus malsana, kaj ili trovus vivon danĝeran tumoron en vi. Alifoje, ĝi estus esti hejme de laboro en certa tago, kaj tiam vi vidus amasiĝon de 20 aŭtoj sur la aŭtovojo el la novaĵoj. Avo Timoĉo ĉiam sciis precize kiam telefoni. Kiam Timoĉo mortis, mi heredis ĉiujn liajn posedaĵojn, inkluzive lian domon. La advokato ordonis al mi kontroli lian leterkeston, pro letero kiun Timoĉo lasis al mi. Mi troviĝis malfermanta pordon en la kelo, kaj poste preskaŭ venanta, kiam mi vidis la senfinan kavernon de sablohorloĝoj, ĝis la okuloj povis vidi. La plej proksimaj sablohorloĝoj al la pordo havis la nomoj de miaj familianoj gravuritaj sur siaj bazoj. Tiam mi vidis la sablon en la sablohorloĝo de miaj gepatroj elĉerpiĝonta. Mi telefonis ilin kaj diris al ili ke ili ne eniru la aeroplanon direktanta al la entombigo de Timoĉo. La sablo en ilia sablohorloĝo repleniĝis. Saluton, mi estas Herikso, kaj mi havas mesaĝon. Se vi ŝatas mian laboron, se vi ŝatas la filmetojn en Esperanto kiun mi faras por vi ĉiusemajne senhalte dum 1 jaro,
Bon volo consideri aligi al Patreono. Citeo estas grandega subteno, ca vi ne havas ideon kiel citio ec pli instigas min daŭre fari filmetojn por vi. Ĉu mi vidos vin tie? Aŭ klaku la ligilon ĉi sube en la priskribo kaj aliĝu. Dankon al la subtenantoj de la kanalo, kaj mi esperas ke via nomo estu en ĉi listo venontfoje. Jen ĉio, ĝis poste.